Паян православи тӗнне ӗненекенсен пысӑк уяв. Иисус Христос Туррӑмӑр Фавор тӑвӗ ҫинче ҫуталса курӑннӑ кун. Халӑхра ӑна панулми сӑпасӗ тесен пӗлеҫҫӗ. Чиркӳре паян ҫак ҫимӗҫе тата ытти улма-ҫырлана сӑваплаҫҫӗ, унпа ҫывӑх ҫынсене хӑналаҫҫӗ. Кӑҫал улмуҫҫисем аван тухӑҫ панӑ. Хӗл валли хатӗрлесен те ытлашшипех юлать, теҫҫӗ сад ӗрчетекенсем. Чӑвашпотребсоюзӑн Комсомольскинчи кооператор пӗрлешӗвӗнче иккӗмӗш ҫул панулми йышӑнаҫҫӗ. Пӗр пӑхсан панулми пулса ҫитнӗ пек туйӑнать. Анчах та кӑҫал хӗвеллӗ кунсем сахалрах пулнӑран тути кӗрсе ҫитеймен-ха теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та тухӑҫа пуҫтарса илме васкамалла мар. Комсомольски районӗнчи Александровка ялӗнче пурӑнакан Карпеевсем вара ир пулакан сортсене татса тирпейлеҫҫӗ. Сад пахчи кӑҫал савӑнтарать. Груша, ҫырла нумай, улмуҫҫисем вара хуҫӑлса анманни кӑна, тет Евгения Анатольевна. Ӑнса пулнӑ панулмине вӑл районти пӗрлешӗве парать. Ӑна унта мӗнле ҫитерес пирки шутламалла мар. Кирлӗ пулсан кил умӗнченех илсе каяҫҫӗ. Комсомольски чиркӗвӗн сад пахчинче анис, грушовка тухӑҫлӑ пулнӑ кӑҫал. Чиркӗве ҫӳрекенсем те ытлашшине районти предприятие вырнаҫтарас тенӗ. Хальхинче 11 михӗ панулми илсе килнӗ. Хамӑр чиркӳре эпир нумай повидлӑсем тунӑ, компотсем, соксем. Чиркӳ валли ӗнтӗ. Пӗлтӗр панулми йывӑҫҫисем каннӑччӗ пирӗн. Кӑҫал питӗ вӑйлӑ пулчӗҫ нумай. Чиркӳре хамӑр валли хатӗрленинчен ытлашшине кунта килсе сдавать турӑмӑр. Патӑрьел районӗнчи Анатолий Михайлов фермер колхоз садне тара илнӗ. Пин ытла улмуҫҫи ҫитӗнет унта. Каҫалти предприятипе вӑл иккӗмӗш ҫул килӗштерсе ӗҫлет. Унччен панулмине Чулхула облаҫне турттарма тивнӗ. Аякка леҫме тӑкаклӑччӗ тет фермер. Пӗлтӗр илсе килтӗмӗр эпир 100 тонна ытла, кӑҫал тата нумайрах илсе килесшӗн. Потому что мӗн каласшӑн эп. Пире кӑмӑллӑ, конечно, что ҫакӑнта ҫывӑх ҫӗрте ҫакӑн пек предприяти уҫӑлчӗ. Сок палан илмешкӗн мана выгоднӑрах тӗрӗссипе каласшӑн. Мӗншӗн тесен ҫак сока кӑлармашкӑн питӗ ҫӑмӑл меслет тупма йывӑр, а кунта оборудовани питӗ лайӑх. И ҫавӑнпа кунта сокпа пока малтанлӑха сокпа илетпӗр. Халӑхран, фермерсенчен, ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен йышӑннӑ ҫимӗҫшӗн кооператор пӗрлешӳ панулми сӗткенӗ парать е укҫа тӳлет. Ҫӗрнине, лапчӑннине, тасамаррине илмеҫҫӗ. Панулмине ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа хура кӗркуннечченех йышӑнаҫҫӗ. Предприяти алӑкӗсем республикӑн кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнакан сад-пахчаҫӑсемшӗн те уҫӑ. Тӗрлӗ сортлӗ яблокисем, панулмисем илсе килӗҫ. Ҫавсене йышӑнатпӑр. Кунне 10-12 тонна йышӑнатпӑр. И ҫав 12 тоннине ҫав куннех переработкӑна яратпӑр. Вара йышӑннӑ панулмисене пурнӑҫласа выжимать туса сокне, соке тухать мӗнле йышӑннинчен пӗр 60% тухать. И вот ҫав сокне мӗн чухлӗ сдавать тунӑ панулмирен, ҫав сокне тавӑрса паратпӑр. Ҫак агрегат пӗр сехетре тонна ҫурӑ панулми тирпейлет. Пӗр сменӑра 10 тонна яхӑн. Хальхи вӑхӑтра кунта 2 сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр 250 тонна яхӑн панулми йышӑннӑ. Ӑнса пулнӑ тухӑҫа вырнаҫтарас текенсен ҫумра паспорт тата ял тӑрӑхӗн администрацийӗнчен ҫимӗҫе хӑйсен хуҫалӑхӗнче туса илнине ӗнентерекен хут пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.